Halo my team, terima kasih sudah klik video ini. Video akan dimulai 5 detik dari sekarang. Sebelum ke videonya jangan lupa subscribe. Oke, thank you my team. Let's go. 3, 2, 1. Assalamualaikum my team, masih dengan channel terkece terkeren terhits di Indonesia. Boom. Kedua sudah terlintas. Di sini gua ingin berbagi sound effect dengan sound effect yang sering digunakan YouTuber gaming. Di sini gua sebagai YouTuber pemula gaming, di sini gue ingin berbagi dan saling biar gue bisa dapat pahala ya, semoga. Karena yang sering dipakaikan sound effect yang sering dipakai YouTuber gaming nanti gue kasih tau semua. Begitu juga yang gue pakai selama gue ngedit di gaming gue dan di video-video gue yang sebelumnya. Di sini gue ditemani sama Ucok, boneka gue yang selalu menemani gue saat sendiri. Oke, kita langsung saja ke sound effect-nya. Jangan lupa paste. Oke, thank you my team. Let's go. Boom. NANI?! お前はもう死んでいる。Oh, no, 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 no. Happy feet. One more combo. That ain't Falco. That ain't Falco. Oh no! Run. I am the one, your son don't need a gun to get respect up on the street.